Yeah man, ready. Yeah, mi people. And di youths dem, mi and di youths dem deh yah. Yeah, Redman. Look. And di youths dem deh yah. Rose, come, come, come look near nuh, Rose. Yeah, man. And di youth dem deh yah. Watch it, yo. Watch it. This a come cross. Yeah, youth. Bwoy, mi a tell yuh seh dem gwaan like good things nah gwaan inna Jamaica. Mek dem gwaan like good things nah gwaan inna Jamaica. Wi nuh deh pon none joking out yah, yuh know. Good life wi seh, yuh know. A best life dem yah. This a wah fi mi, though. Give miself likkle bit a gravy, yeah. Don't share out, don't share, don't. Yeah, mi know cameraman. Alright, see deh, see deh live now. Yuh alright now? Alright, mi alright, man. Mi good, man. No, yuh gravy a go hold yuh up fi mi now. Now give yuh a likkle bit, a touch more. Likkle touch more fi everybody. Rose, come close, mek di people dem see seh, yuh know. Wi have di likkle spinach and salt thing here, yuh know. Yuh understand? Jolly, yuh look like yuh get weh so. Then same time yuh a share fi lef likkle sitten inna pot, though. Yeah, man. Di man go, yuh deh seh, pause it, pause it, Rose, pause it. Wah deh gwaan over yah so? Bombas, youth, Aberdeen High School. Yo, dem seh love nuh deh again, yuh know, but dem lie. A so wi a live wid di youths dem, man. And mi a teacher, a one wi have, di agriculture teacher, a one dat is videoing, but look how wi a deal wid it. When di youths dem deh yah pon a Friday, and di youths dem seh a lunch dem a have, yuh see mi? So wi a have lunch right here. Yo, mi people, don't tek this one lightly, yuh know. Share it, man. Di best life yuh can ever live a di one in peace and harmony, man. And wah dem call it? Fellowship, man. Eating food and wah? Talking to friends. Yuh waan seh something, Redman? Yes, sir. Yuh see dem yah food yah, man? Better than di likkle food dem unu a run go out a road go buy. Right now, mi waan some more. So run more food. Alright, mi a come, mi a forward. See pot down deh so, yuh know, Redman seh him waan more. Sharing is caring, yuh know? Oh, how dat go again? Sharing is caring. Alright, fi real, fi real. Yo, yeah, man, this and mek mi seh something, no, man. Unity, memba, unity is great. Great. A unite, wi a unite. Alright, see deh. Mi nuh inna no chatting, yuh know. Hold on, hold on. Hold on, hold on. No, no, no. Oh God, oh God. Him seh nuh waan fi him. Mi nuh tek on time. See mine yah, yuh know. Nuh feel no way. Come in. Yo, this a deh yah. Di stone dat di builder refuse go and buss inna dem head. Master God. So now mek mi get a likkle more food. Yeah, man, mi get a likkle bit more. Redman, one family, man, one family. Yeah, man, I eat, man, I eat, man. Peace, man, peace. About. Yo, result, result. Yo, how it go? How it go? Plate empty. Result. Hold on, Redman, a fi mi food dat yuh just go inna, yuh know, youth. Vybz Kartel won't be eating any bite dumpling. Yo, God knows, star. Hey, watch out, look pon di plate dem. Yuh think dem a man yah deh lef nothing? Yuh understand? Yeah, man. I eat, man. Give thanks, give thanks. Part two, part two, part two. Part two. Don't mek it dat red way, yuh know. Part two. Alright, part two, part two. Yo, no, man. No, sir. Today is a day. What a classic. Yo, kid. No, man. No, kid. Yo, I hold a man and mi go for half a banana leaf to. No, sir. Alright, alright. Yuh know, eat off of yuh plate, 'cause this a plate a easy fi dispose, yuh know. Nuh true, Redman? See di film plate all it here. That's it, man. Wait, that's why yuh nuh done. No, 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 no. No, no, left on the table. Alright, alright, alright. Alright, yeah, man, see deh, wi a finger wi food here now. No, man. Don't play with the food. Don't play with the food. Finger food, finger wi food. Unu straighten up unu mind, bredda. Straighten up unu mind. Alright, Jolly, that's it. That's it, Jolly. Hold on, hold on, but Redman, hold on, Redman. Mek mi see inna dis a pot yah. But dis a pot yah nuh bother waan wash, man. Dis a pot yah, yo, wi nuh wash without di pot yah. Di man dem a, see man dem a wash di pot dem yah. Di man dem a wash di pot dem, but wi a Redman, wi a Redman deal wid di youth. God know. Dis a pot yah, people, look if dis a pot yah waan wash, really. Hold on, hold on. Hold on, dis a pot yah nuh bother waan wash. Likkle more yah, people.